Life o jotono mistake khaio, jotono ekbar mistake khaio, duibar phano mistake khai mankha na. Hai phano omoni twi ano forgive khaidi. Ang norokno omo sao, ani video no kisa troll khainani omo bo kisa stop khaidi. Chwng jotono saimano lai thangnai salo bai Asha Chakma tei Instagram live o phaiphuru bui bai daily daily comment hamya rwjagwi nai tei bini comment no reply rwphuru jolijagwi nai. Je swi bwsa musuk bwchwlwi hwnani bono comment rok hamya khainai, video khainai viral khai rwkha. Hinkhe tei jaga o tobo niji khuk bai toni video khai sabaikha bai Asha Chakma, o video no aswk delete rok khai rwsidi hwnwi, aswk viral rok ta khaidi, sabo ba mane live o waisa waisa mistake khaya tong hwnwi. Hinkhe aboni bisingni no bo tei kok bo kwcharkha, tei obono troll rok roast rok ta khaisidi hwnwi. Hinkhe no bini khuktwi no khwnai naidi. Hinkhe tei kaisa kok norokno kaisa last kok sanai ang, jara o comment hamya khai video khainani kok, bono kaisa kok kwcharna muchungo. Nini kwkwi no, nini amo no nwng omo hai podre pod bihiya lucha kok sainai, nwng video tisai viral khaidi, nwng bahai ma tongna phuru. Video no paisak khwnai naidi, o bai tam sakha. Abo bini bagwi aswk kok hamya sanai kwrwi. Ang ophuru live phaimani ani no chaliya nai. Omono ano nakar siri norok forgive sana nangsingo. Tei ano aswk troll rok ta khaidi. Ani bo ang live phaimani tei ani kwbangma mistake wngkha na, ang phatsa khe amtwi kheno kok hamya khe sarijakmani. Hinkhe somoi somoi o ani bo kisa mentality rok thik wngya wng thango. Ang tamo rok sarijak, ang nije control khaimaya wng thango. Aswk khe ani bo ang live phaimani tei ani kwbangma mistake wngkha na, ang phatsa khe amtwi kheno kok hamya khe sarijakmani. Hinkhe somoi somoi o ani bo kisa mentality rok thik wngya wng thango. Ang tamo rok sarijak, ang nije control khaimaya wng thango. Aswk khe hamya khe comment khaio. Ang aswk live phaio, onek bar live phaikha. Haiphano ang kunu saya, sakhe hinwi no ang tongwi tongo siring siring khe. Ang hinmale aswk khe hamya lachima singsa khai ano ang live phaiphuru aswk khe ano comment tola o comment hamya khe rwi rwmani pura. Omo ang kisa phano ang control khaimaliya, borokno ang ma sakha. Bo ano.